Gindumara yana nga adlaw, Oktubre 4, 2019, an Lawud Float Festival ha Guiuan Town Plaza. Usa ini nga kompetisyon han magdurudilain nga mga floats para han aton mga mangingisda dinhi ha Guiuan. Pormal naman nga gintikangan an nasabi nga kompetisyon pinaagi han paghatag hit opening remarks ni Honorable Annaliza Gonzalez Juan, Municipal Mayor han bungto han Guiuan. Sumala kan Ma'am Janet Ramos, Tourism Officer han Guiuan, usa nga rason kon kay ano lawod an ira napili nga magin ngaran han ira festival tungod kay 80% hit Guiuananon an pakabuhi in tikang ha dagat sugad han aton mga mangingisda. Sumala pa ha iya, an Guiuan in damo hin karikohan nga tikang ha dagat, sugad hit marine products nga dapat protektaran ngan diri dapat pag-abusohon han mga katawhan. An nasabi nga kompetisyon in abre para ha magdurudilain nga mga private organizations han Guiuan. Nagkamayada naman tutulo nga mga private organizations nga nagpartisipar han kompetisyon. Ini an Amparo Travel and Tours, Talentong Tatak Guiuan Association o kon TTGA, ngan an JARP Organization. An nasabi nga kompetisyon in gin-organisa han Local Government Unit han Guiuan kabulig han Tourism Office. Tikang dinhi ha Guiuan, Eastern Samar, ini hi Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.